Oi. भैया, रुको। आपका नाम, ए भैया, नंबर दे। Yes. Koda tonija? Koda flying ni kamu? Boika, boika. Koda boika? तुमको भी चाहिए ना flower? और कौन बाकी है? आजा, आजा, आजा। Double line, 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 line. For our manager. Line. Tamo, tamo man bukha. Okay, okay, sir. Hambai jotono. First of all, we welcome back all of you. And chini state team, chini Tripura Muay Thai team, Chennai o Film City o thangwi ne national championship thangwi thwngwi mani. A jaga o chini team onek kaham performance khaika. A jaga o charta gold, duita silver and charta bronze mani phaika. And aboni logi logi kaisa professional match thwngwi chini Regina Debbarma title belt kaha jitikha. And upcoming match ni bagwi je jara selection wngkha, borok jara gold manai rok hwnkhe borok hwnkhe upcoming je world championship borok select wngbaikha. And je next chini championship ni bagwi bo chwng tabuk details khainai abo. And jara jara o jaga kaham medal mankha and jara jara sujuk manbaikha, borok teibo upcoming game o thangwi teibo kaham performance khaithung, abono chwng asa khaio. Bwswk bosorni? Obo under 17, junior, sub junior and under 23 and aboni pore khe senior championship o tongo. Omo hai khe kwbangma nok thwngwi champion wngwi phaimani hapangni thani kunu honorarium system amari bodo man? Ehe, chwng aboni hai kunu tapon omo hai chwng bai government bai chwng omo hai kunu khaijakya kho. Ahai noni hapangni thani kunu koimung rok to tong? Chwng obono naio je chini Tiprasa rok ba chini jara student rok, chini borok rok phano wngthung ba chini Tripura hasteni borok rok jotono teibo game bai teibo gwdalthung and kaham khe teibo performance kaham khaithung, obono career swnamwi teibo kaham khe bwskango aothung. Khorok bwswk? Chwng total participate khaimani 15 person, right? Yeah? Yes. 15 person. Hingke ah jagani bising chwng 10 ta medal mankha and tei baki panchjon borok just participate khai haikha ta. 10 ta medal ni bisingo je jotoni kaham kuk abo hai koijona gold? Gold mankha charta. Hingke tei duita silver, tei charta bronze. Hingke chini teibo player rok borok phaimaliya, baksa Kolkata o torokha, baksa Guwahati o, hingke baksa lama hachal bagwi lama o torok baikha ta, baksa hingke. No je o coach khai tongmani o Tripura bo jaga khai ri ba? RCC o. Amo bor jaga? Abo agi je Big Bazar tongmani, abo par wngwi je Netaji Chowmuhani tongmani, logi je gymnastic hall, gymnastic hall gana chini bo hall tongo. Kwbangma hasteni borok tabuk cherai rok kwbangma hai thwngnai muchung tongnai rok. Amorokno nono aro bahai khe join khaina ba bahai khe admission khaina? Khaimano omo direct government under no kalaio. Gymnastic hall gana no chini office tongo, ah jaga thangwi admission wngkhano chwng bai jodal man direct, abo kunu alka kwrwi. Nini mung khe tamo poro? Ani mung Rajiv Debbarma, ang State General Secretary.